how we're not meant to understand. But you stop. Ya, haha. Dan kali ini kembali bersama kita Vijayan OS di Talalo. Yo Bex, dan kali ini kita bakal buat tutorial sekali lagi mengenai aplikasi Follow karena video kita itu entahlah view-nya jelas apa enggak, sekitar 3.000-an ya, lumayan lah. Tapi apakah mereka mengerti atau tidak, yang pasti bahwa kita lihat dari komentarnya ya. So, saya bahwa komentarnya beberapa yang positif ya, dan juga ada yang sedikit menghina, mencerca, ya sudahlah. Prinsipnya yang positif mau saya terima dan saya ucapkan terima kasih pada anak. Yang negatif pun tetap saya terima sebagai masukan ya. Oke. Dan ada beberapa pertanyaan dari teman-teman semua mengenai aplikasi yang satu ini, karena aplikasi ini kesannya sedikit membingungkan, atau mungkin memang penjelasan saya yang sedikit bertele-tele berputar-putar, karena video itu sendiri adalah video mixing ya, yang dicampur oleh video yang lama, yang paling pertama itu korup ya, lalu kemudian dibuat di video baru lagi ya, supaya sedikit lebih jelas. Oke. Dan lebih praktisnya kita akan jawab beberapa pertanyaan yang mengenai aplikasi ini, artinya dibuatin tutorialnya lagi ya. Ada beberapa komentar yang minta kita buat tutorialnya lagi. Ada juga yang bingung karena beberapa fiturnya itu tidak dijelaskan secara tepat ya, soalnya nanti kelamaan ya, makanya saya jelaskannya singkat saja, yang penting-penting saja. Oke ya. So saya akan kasih jelaskan lagi beberapa fiturnya dan juga beberapa kelemahan dan kelebihan dari aplikasi Follow ini. Yo, Solja, jangan terlalu banyak bacot, kita langsung saja to the point. Yo. So oke. Jadi kita masuk di interface-nya ya, aplikasi Follow ya, itu di sini. Punya saya HP yang saya pakai ini Samsung J2 Prime ya. Nah, dan saya rekomendasikan teman-teman buat pakai aplikasi ini sebaiknya diinstal di HP yang punya optimasi RAM ya. Artinya dia mampu memberikan fokus atau mengawetkan RAM ya, karena banyaknya aplikasi itu juga mempengaruhi aplikasi yang sedang kita buat tutorial ini ya. Optimasi RAM itu ya seperti ini ya. Kelebihan dari HP Samsung itu ya kayak gini. Oke, salah satu kelebihan dari HP Samsung kenapa saya pakai dia, karena dia punya fitur ini, fitur optimasi RAM ya. Oke, mungkin juga teman-teman bisa pakai aplikasi lain, tapi saya lebih menyukai HP Samsung karena punya beberapa fitur untuk mengurangi kerja RAM ya, sehingga aplikasi yang akan kita jalankan itu sedikit lebih baik, artinya nggak nge-lag ya. Oke, so ini hanya tutorial kecil, tapi sebenarnya yang intinya bahwa ini juga menjadi salah satu kunci untuk menghindari aplikasi Follow yang bakal kita pakai itu delay ya, atau punya jeda antara suara input yang kita keluarkan ya, lalu masuk ke Android itu punya delay atau jeda tertentu ya, terlambat kesannya. Oke, jadi saya hancurkan pakai aplikasi itu optimasi. Yang kedua, saya punya aplikasi juga, itu namanya Greenify. Oke ya, aplikasi Greenify ini kalian bisa cari tutorialnya, saya tidak buat tutorialnya, kalian bisa cari saja aplikasi mengenai aplikasi ini, Greenify ya. Oke, aplikasi ini membantu Android kita untuk memaksa aplikasi lain untuk mati ya, artinya memaksa berhenti agar RAM-nya tetap optimal. Misalnya kalau kita mau pakai aplikasi Follow yang suaranya cenderung delay ya, pada saat kita pakai itu dia akan kemungkinan kecil sekali ya, sekitar 0,0000 sekian detik itu punya interval yang kurang lebih sangat kecil ya delaynya antara suara kita yang dari luar masuk ke dalam HP itu paling tidak match atau cocok ya. Jadi itu salah satu jawaban mengenai Bang, kenapa aplikasi ini kok suaranya nggak cocok sama suara yang kita masukkan ke dalam HP. Oke, itu karena beban RAM ya. Jadi faktornya pada beban RAM.
Ya, dan saya anjurkan teman-teman yang pakai aplikasi Vlogco ini pasangnya di HP yang punya optimasi RAM bagus ya, seperti Samsung ini. Oke. The next is teman-teman yang ngomong soal apa? Bang, gimana cara gabungin musik sama suaranya? Oke. So, cara gabungin musik dan suaranya itu sederhana saja, gampang saja ya. Caranya adalah kalian buka aplikasi Vlogco ya seperti ini dan masuk interface-nya. Kalian select a song ya, select a song. Lalu kalian pilih lagu atau instrumen mana yang mau kalian nyanyikan. Oke ya, oke. Misalnya ya, pokoknya kalian pilih lah. Kalian pilih. Oke. Misalnya ini ya. Oke ya. Jadi cara cocokkan suaranya dengan musik itu, kalian cari kunci nadanya ya, kunci nada dari musik yang mau kalian nyanyikan. Oke, misalnya lagu saya yang ini ya, nanti saya putar di situ ya. Oke. Misalnya nadanya kayak gitu, kita cari kunci ya, kita cari kuncinya di sini. Oke. Soldier. Ya, ini opsinya ada di sini. Di sini ya. Ini. C. Ya, kalian bisa cari lagu lagi. Nada do ya. Do yang cocok dengan lagunya ya. Misalnya kayak gini. Do. Bisa apa ya? Ya, jadi cocokkan nada yang bakal kalian pakai untuk nyanyi itu. Memang ini sedikit butuh skill musik ya. Tapi bukan hanya sekedar asal-asalan pakai. Tapi butuh insting lagi. Feeling musik yang pas ya. Misalnya do, kalian cari do-nya itu sampai pas ya. Do. Oke, so misalnya lagu ini ya, do-nya itu di gis ya, do ya, suara saya jelek ya jadi tidak apa-apa, begitu saja. Jadi kalian matchkan ya, sesuaikan lagu itu nada do-nya di mana, lalu kalian pilih di sini kuncinya apa, do ya, kalian cari saja nih kuncinya. Jadi misalnya lagu ini pakai kunci gis ya. Oke, jadi lagu yang kita pakai ini nadanya gis ya. Jadi coba kita nyanyi ya. Kali kedua saya suka pakai efek natural karena lebih alami dan efeknya berkurang ya. Kalau yang lain-lain kalian bisa coba sendiri. Ya, coba kita nyanyi ya. Slow, main tinggalnya slow, asik cuma kita joy, mau gabung mari go, baik musik, untuk si dulu jo, kata tinggal mati slow, ya. Putar kanan banting slow, main tinggalnya slow, asik cuma kita joy, mau gabung mari jo, mari masuk sini ko, jangan sibuk dulu jo, patah pinggang banting slow. Oke, kayak gitu. Oke. So kita langsung save ya. Jadi setelah itu kalian langsung tekan berhenti dan di sini ada opsi ya. Opsinya kalian save ya saja. Di save ya, di opsi save ini kalian ganti namanya supaya jangan kebingungan ya. Soalnya kalau sudah banyak judulnya agak bingung. Misalnya kalian kasih namanya TBC ya. Oke. TBC lalu kita save saja ya. Oke. Ya, kemudian kalian bisa masuk di penyimpanan itu ya. Biasanya dia tersimpan di mana? Di musik ya.
folder musik ya di penyimpanan internal ya, biasanya dia tersimpan di situ. Ya, ini file saya, perangkat saya musik, biasanya dia tersimpan di sini. Oke, dan kalian bisa dengar hasilnya ya. Kalian bisa dengar hasilnya. Kalian bisa dengar hasilnya seperti itu ya, bla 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 bla. Oke. So, cara gabungin kuncinya seperti itu ya. Oke, jadi mungkin dua pertanyaan itu yang bisa saya jawab saat ini ya. Yang lain-lainnya sudah kalian bisa lihat saja ya. Oke, jadi ketika kalian masuk di sini ya, itu efeknya udah bisa kedengaran ya. Jadi kita bisa langsung tahu, kita bisa langsung tentukan audio mana yang match ya. Kunci apa ya, kunci suara ya, key tone ya, nada suaranya itu kita cocokkan dengan musik yang mau kita pakai sebagai musik latar yang mau kita nyanyikan. Oke, kalian bisa pilih saja do itu, pokoknya kalian tes sampai sini ya, beberapa kunci itu ya, kalian pilih saja salah satu ya, tapi prinsipnya satu, harus ada skill feeling musik gitulah, orang-orang musik. Kalau memang nggak tahu, coba tanya saja teman-teman yang punya kemampuan musik yang baik ya, atau paling tidak yang punya feeling kuat dengan musik. Oke, lalu kalian bisa nyanyikan ya. Beberapa video-video coveran ya amatir saya itu dibuatnya persis kayak gitu ya. Oke, so dari cara mixingnya itu emang selain daripada teknik yang satu, saya lebih menganjurkan cara mixing suara yang kedua ya, karena cara mixing yang kedua itu lebih baik daripada langsung merekam kayak gini. Soalnya kalau rekamnya kayak gini, kualitas rekamannya pun nggak terlalu jernih ya. Saya menganjurkan kalau teman-teman pakai aplikasi eksternal ya, aplikasi yang mungkin ada di Play Store ya, kalian bisa pilih salah satu lah audio mixing ya. Oke, lalu kalian bisa mixing saja suara kosong kalian dengan instrumen tadi ya. Oke, so jadi kan gitu aja ya. Kalau memang masih membingungkan ya, teman-teman bisa komentar lagi video ini, entahlah apa yang kurang ya. Ini bukan tutorial tapi ini semacam Q&A ya, hanya untuk menjawab pertanyaan mengenai dua masalah utama seperti gimana cara mixing musik sama suara kita. Oke, yang kedua bagaimana cara mencocokkan suara kita dengan instrumen yang bakal kita pakai. Oke, dan yang ketiga itu kenapa aplikasinya Delay. Oke, dan jawabannya itu seperti yang tadi sudah saya jelaskan. Oke ya. So finally, thanks for watching this video. Maaf kalau memang misalnya tutorial ini ya atau Q&A ini nggak terlalu akurat, tapi ya sudahlah, saya hanya memberikan jawaban yang saya tahu ya. Memang saya tidak belajar serius sekali mengenai aplikasi ini, tapi kan entahlah, yang lebih pasti kalian tanya saja sama developernya ya, oke, mengenai aplikasi ini, atau bisa nonton di tutorial-tutorial lainnya seputar aplikasi ini. Okay, so finally that's my tutorial, and my viewers just wanna say thanks a lot for watching this video, and don't forget to like, subscribe, and share. Thank you.